Frenchi krae all panev sõdur. Sõjale mõni jätta! Saapaid võtaks viksida iga päev, nad on korrektsed ja ilmastiku kindlad. Mehe! Kapu korras! Rivi korr! Tere tulemast kuulema Sõdurile podcasti. Mina olen saatejuht Reames Kert Väljak. Tänases saates me räägime ühest Eesti kaitseväe väga eksklusiivsest üksusest, ehk siis Scoutspataljonist. Scoutspataljon kuulub esimese jalaväebrigaadi koosseisu ja on väga professionaalse väljaõppega üksus, mis enamjaolt koosneb tegevväelastest. Ehk siis täna me kajastamegi sealselt tegevteenistust, ajateenistust, üleüldse Scoutspataljoni eripära ja loomulikult ka siis nii-öelda välismissioone, kus siis Scoutspataljon osaleb. Ja saate külalisteks on siis kaks tegevteenijat ja üks ajateenija. Reames Andres Keska, tervist! Tervist! Ivo Peterv, Staabi Webel, tervist! Tervist! Ja noorem seeresant Karl-Erik Brunt, tervist! Tervist! Nii, mõtlengi, et kus nüüd otsa lahti teha, et mind ennast tegelikult huvitabki, et kuidas te kõik olete Scoutspataljoniga isiklikult nagu seotud, et ma Peterv alustaksin äkki teist, et avagegi alguseks, et kuidas te ise olete Scoutspataljoniga seotud? Pikk lugu, aga kui Scoutspataljon 2001 aasta loodi, siis ma tegelikult olin esimeste seas, kes selle üksusega liitusid, et ma tegelikult olen rahuvalvega ja Balti pataljoniga seotud alates 98. aastast juba, kui Scoutspataljon veel ei olnudki. Ehk siis kui Scoutspataljon 2001 aasta loodi, siis nii-öelda olin seal ridades ja kuni siis aastani 2013 järjest erinevatel missioonidel ja erinevatel ajendikohtadel, ja vahepeal oli siis 5 aastat pausi, kus olin ära siis maavastaabis, peastaabis, välisteenistuses, ja nüüd siis 2 aastat pataljoni veeblina pataljonist tagasi. Ehk siis ikkagi miski on siia tagasi nii-öelda toonud? Loomulikult. Parim teenistuskoht igal juhul. Jah, seda võib uskuda, et me siis varsti saamegi teada, mis siin siis nii eri pärast nii-öelda on. Aga Runt, et räägi sina, et kuidas sina siia oled sattunud ja mis sinu lugu on? Alustasin siis Paldiskis oma SPK-d ja kuna kõik instruktorid olid meil scoutist, siis tekis kohe nagu huvi selle vastu. Siis tekiski võimalus ajateenistus läbida Scoutspataljonis ja peale seda tulingi tegevteenistusse. Ja kohe põhimõtteliselt alguses sain ka missioonile ära käia. Nii et... Juba selline võimalus kohe alguses, jah? Ja kohe alguses sain ära käia ja nüüd siin ma olen. Väga tore! Aga Keske, sina oled ajateenija siin Scoutspataljoni ridades, et räägi, kuidas sul ajateenistus on sini möödunud? No algselt olid ikka väiksed hirmud, et kuidas kaitseväes üldse asjad toimuvad. Ja siis tuli üldse valikuks nii-öelda algselt, et läheks teeks ajateenistuses Scoutpataljonis. Ja siin ma olen, päris hästi on läinud, ei kahetse ja ootan edasi siis õppuseid väga huviga. Et oled siis juuli kutse, jah? Just nii. Jah, siis on ju enamus teenistust veel nagu ees, et siis on mida oodata. Aga selge, et asume siis teema kallale ka, et võtamegi selle põneva Scoutspataljoni nagu lahti. Mind ennast hästi huvitav Scoutspataljon, sellest võiks mitmeid tunde, ma usun, et rääkida, aga toomegi selle kõige nii-öelda peamise kohe nagu esile. Ehk siis näiteks üldse see Scoutspataljoni ajalugu, et äkki Peter või teie oskate kavada, et kus see uhke üksus üldse nii-öelda selliseks välja on kujunenud? Jah, kui rääkida nüüd Scoutspataljonist, ehk siis me oleme üksus, mis on kiirreageerimise üksus esimese laevabrigaadi koosseisus ja enamalt jaolt siis tegeväelastega mehitatud, on küll ka ajateenijaid ligi 100 sel aastal, aga enamalt jaolt oleme siis tegeväelastega mehitatud. Nüüd kui rääkida ajalugu tagasi, siis Scoutspataljon loodi 21. detsembril 2018 Viljandis ja pärast siis ühte kuud, eks siis kuu aja pärast täpselt toimus siis Piksaare lahing, mis on skautide kõige kuulsam lahing, kus siis mindi vahekorda 1-10 või isegi natuke peale ja see lahing võideti. Ehk siis seda me iga aasta ka tähistame oma üritustega ja pataljoni ülema vastuvõtuga. Ja pataljoni oli siis erinevates kohtades nii Tallinnas kui Haapsalus, mõtlen esimese vabaduse perioodi jooksul, ja 1940, kui baaside ja leping alla kirjutati, siis liiguti Haapsalus Tallinnasse, kus pärast seda siis väeosa likvideeriti. Nüüd 29. märts 2001 loodis Scoutspataljon uuesti ja loodi ta siis Balti pataljoni Alfa kompani põhimõtteliselt baasil, ehk siis kui praegu meil on 5 kompanid olemas, siis sel hetkel oli tegelikult olemas
ainult Alfa Company, lisaks väiksed toetusüksused nagu miinipildarühm, Eesti poole pealt siis, kui ma mäletan, staabirühm, luurerühm ja äkki oligi vist tagalarühm ka. Ja rohkem sellised nagu praegu meil on Bravo Company või Charlie Company, neid ei olnud küll olemas. Ja vaikselt oleme läbi aastate kasvanud, nii et hetkel on nii, et pataljonis üle 600 mehe. Jah, igati huvitav lugu tegelikult. Olen ise ka selle kohta natuke uurinud. Ja mul endale, mis mulle meeldib skautspataljoni puhul on see, et teil on hästi palju, ma ei tea, kas just palju, aga teil on sellised nii-öelda hüüdlaused, mida te kasutate. Näiteks üks on siis selline, et üks kord skauts, alati skauts. Et milles see, ütleme, see skautide vendlus kõik siis nagu põhineb, et äkki oskate siis avada seda hüüdlauset meile? Kindlasti selles, et vaid pole, kas sa oled nagu aasta olnud siin, oled pikemalt olnud, et kõik on nagu külg külja kõrval kogu aeg õppustel, missioonidel käinud ja võidelnud, et kindlasti sellest. Aga kas ajateenijate hulgas on ka see vendlus nagu nii-öelda esindatud? Ei, eks ikka ole selles mõttes, et nii-öelda võituskaaslased ja ajateenijad, kes meil mul kõrval on, neid ikkagi hoiame ja utsitame ja motiveerime hästi, et kõik saaks nagu ühtselt lõpuni tehtud. Et selles mõttes küll, jah. Päris palju on selliseid, kes kellega tahaks peale ajateenistus ka koos olla veel või nii-öelda kokku saada. Mm-hmm. Ei, see on väga põnev, et juba esimestel kuudel ajateenistuses nii-öelda sellised sõprussuhted nagu välja kujunevad. Et väga, väga tore kuulda. Aga kui rääkida nüüd ütlema natuke seda nii-öelda tehnilist poolt võib-olla, et millisest üksusest üldse see skautspataljon siis nii-öelda täpsemalt koosneb? Äkki Peter Foskatele avada. Okei, okay, räägime siis nii, et on staab. Lisaks on siis kolm soomusjalaväe kompanid, mis on Alfa, Bravo ja Charlie. Lisaks siis lahingtoetuskompani, kus on erinevad rühmad ja nii-öelda viies kompani on siis staab ja tagal kompani. Eks siis need on põhiüksused ja moodustavad siis selle nii-öelda tuumiku. Pluss omakorda lahingtoetuskompanis ja staab ja tagal kompanis on veel omakorda erialarühmadel. Selge. Rund, ja millises üksuses teie esiklikult olete? Mina olen Alfa Companies ja meil ongi põhimõtteliselt soomusratsud, millega me metsas maastikul põrkame. Soomusratsud? Et mis need soomusratsud täpsemalt siis on? Ehk siis Alfa, Bravo ja Charlie Companyl on kõigil CV90, need on jalaväe lahingumasinad, millel on siis soomusmeeskond ja jalaväe meeskond ja nendega teeme meie tööd siis. Jah, väga äge töökoht. Aga jah, et ja siis siin kohal jällegi lõpetades ajateenistuse juures, et räägigi, kuidas on sinu eriala siin ajateenistuses nagu välja näinud, et mida sa oled siin jõudnud teha täpsemalt? No alustasin siis SPK-ad suurtükki patareis, nagu praegusel hetkel sellel aastal. Liikusin edasi siis lahingtoetuskompanisse, kus sain nii-öelda väljaõppe nii-öelda raske rõõlastusele ja praegusel hetkel olen liikunud edasi skautpataljoni jõhutõrje rühma. Mm-hmm. Ja tegelikult üks asi kindlasti, mida peab juba saata alguses avama, mis on selline hästi põnev teema, on skautsrännak. Ehk siis toimus siin septembri lõpus. Algselt pidi toimuma kevadel, korona õhutuntu, siis lükati sügisesse. Kas te kõik osalesite seal? Käisite jooksmas? Jah. Aga hästi. See ei ole kahtustki. See ei ole teist varianti, et kas osaled või osaled, tuleb osaleda. Tuleb osaleda, loomulikult. Ja kuidas ise tulemusega rahul jäite, et olid oma ajaga rahul? Tegelikult ei olnud, aga me jalutasime pataljoni ülemaga rahulikult koos ja saime palju asju rääkida, nii et pigem oli see niisugune aja maha võtmine, et teha ka midagi muud, et tavaliselt meie päev möödub ju kontoris ja arvuti taga. Aga hea võimalus olla aga looduses ja meestega koos. Ja kui ma tooks nagu selle aasta erinevus on välja, et kuna ta koronaviiruse pärast toimus sügisel, kui tavasta toimub kevadel, siis mida ma nii-öelda puudusena välja toon või ütleme siis nii-öelda, mida ma ise tundsin, mis scout rännaku nagu võlu on see, et meil ei olnud tsiviliste.
Ehk siis tsivilistide see mass ja see, mis sinna juurde tekitab, see tekitab sellise nagu rahvapeo tunde, kui sellised, et endised skaudid tulevad kokku ja kes iganes mujalt. Ja neid on nagu väga tore näha, et selline noh, nii-öelda nagu väikse Tartu maratoni eufooria või startist, see, kui see startipauk käib, siis kõik unustavad ära, et ma ütlesin, et ma lähen rahulikult, ei, kõik panevad ajama, et selline jah, et need tsivilistid annavad nagu sellele üritusele palju, palju juurde. Jah, kindla peale. Ja teie natuke siin nii-öelda nooremad, et kas tegitame üksus kaasastel ära või kuidas sellega oli? See aasta võib-olla sai liiga rahulikult võetud, et oleks võinud kiiremini liikuda, aga tulime põhimõtteliselt terve rühmaga kõik ilusti koos ja vaatasime, et keegi maha jääks ja pingutasime koos lõpuni. No meil oli jah, see algne plaan, et liigume ka nii-öelda üksusega koos, aga nagu öeldi, et startipaugust läks see asi nagu segamini, aga ei meeldis, väga tore oli, alati saab paremini. Järgmine aasta uuesti. No selge. Kui minna siit teemaga edasi, siis üks selline sõna, mis kuulub ka skautuspataljoni nii-öelda kirjelduse juurde, just kui on siis kiirreageerimise võimeks. Ehk siis mind ennast nagu huvitabki, et ütleme, kui tulebki sõjaline olukord peale, nii-öelda kõik erinevad väeosad siis hakkavad oma mehi koondama, nii-öelda. Et aga mis teeb just kautuspataljonis selle kiirreageerimisvõime nii-öelda selle võimekuse? Okei, detailidesse laskuda ei saa, aga me treenime seda, noh, ma tahaks öelda, et iga kuu, aga väiksed harjutused vahet pole kust, kas ühest kandist või teisest kandist või mingisugused, ma ei tea, detailide lihvimine, praktiselt iga kuu on mingi harjutus lahingvalmiduseks seotud. Ja läbi selle lihvimise me tegelikult selle kiirusega saavutame. Jah, meil on antud ette teatud tunnid, mida ma siin nimetada ei saa, aga praeguse järgi me jõuame sinna normatiivi väga hästi. Nii et, jah. Ja, te olete oma nii-öelda ettevalmistustega järel ja ütleme nii, et skautsite peale loota nagu saab justkui. Jah. Igal juhul. See isegi ei ole mitte küsimus, kas ei saa loota. See lihtsalt nii on. Ja, lihtsalt nii on. Sõike turvatunne tekib sisse kohe, eks ole. Aga okei, laskume siis nii-öelda ka ajateenistuse juurde siin skautuspataljonis, sest meil tegelikult on päris palju nii-öelda ajateenijad, kes meie saateid kuulavad, et kindlasti palju seda huvitab, et kuidas see ikkagi täpsemalt välja nagu näeb. Minu esimene küsimus on selline, et mille alusel üldse valitakse skautuspataljoni ajateenijad ja keda te ise nagu ootate siia aega teenima? Okei, või ma räägin siis ise, et tegelikult eelvaliku teeb meile KRA ja sealt me väga ei tea, kes meile tulevad. Loomulikult, mis on ka varem olnud, on võibolla see, et ei ole tegelikult, on tulnud tagasi side, et nii-öelda tulevased ajateenid ei tea, et skautuspataljonis on võimalik aega teenida. Ehk siis see on olnud mis iganes, kas kommunikatsiooni taga või mille iganes taga. Aga jah, eelsisend tuleb kraast ja nemad siis meile tulevad. Need, kes on nüüd teadnud, et skaudis on võimalik ajad teenida, siis osad endast on vabatahtlikult nii-öelda kirjutanud mingi avalduse teinud või kraaga suhelnud, ma tahan sinna minna ja siis nad on suured nagu saanud. Ja läbi selle nad selles mõttes tulevadki. Nüüd, kui nad tulevad, kuna meie ise baasõpet neile ei tee, ehk siis nagu see aasta nimetati, oli suurtükkiva pataljon, edaspidi saab selle ülesande keegi teine, siis nad esialgu tulevad ka oma noorte õppesse, teevad selle ära ja siis meil tegelikult on ette juba teada, et nad peaks tulema meile. Nii-öelda tinglikult on nad skaudid, aga nad on kuskil suurtükkive pataljoni käsutuses, läbivad selle ja nüüd kui need erinevad õpped, baasõppe, nakk ja erialõppe on lõpetatud, siis nad tulevad nii-öelda meile ja on täis meie liikmine, et nad ei ole enam kuskil väeosades laiali. Aga kõik see võtab kuid aega, et noh, põhimõtteliselt viimased äkki tulevad meile jaanuari kuus alles nii-öelda kurstud tagasi. Eks aspirantuur on ka ju näiteks lõpebki kuskil seal jaanuari kandis. Just. Aga noh, siis ongi, ütleme ju, noh, mugav ka, et ongi sõdur on välja õpetatud, ütleme, nii-öelda nakkis ära käinud või siis mõnel muul erialal, et siis saategi sellise juba peedike kogenud sõduri, et hakata nagu edasi siis vorpima. Jaa, no ma tooks nagu positiivse poole pealt selle välja, et kui nüüd isegi et suurtükkiva pataljon seda baaskursust korraldas, siis meie instruktorid, nii ohvitserid kui vanemal ohvitserid olid seal peal, kes seda õpet tegid. Ehk siis neil tegelikult oli võimalik ise enda mehi juba koolitada lihvida. Ehk siis see sama 100 meest orienteerud, kes meile tuleb, nad on meie instruktorid all juba baasõppe saanud.
nüüd nad on teistel õpetajal, keegi teine need õpetab, aga mingi hetk nad tulevad juhusti meile nii-öelda sööme enda leiba, mida me ise oleme nii-öelda külvanud. Ja selge. Keske, sa alguses jah, natuke mainisid seda, et sa oled jah siia scoutsi tulnud, aga mulegi natuke segaseks, et kas ise kandideerisid siis siia või kuidas sul täpsemalt see, kuidas sa nagu scoutsides täpsemalt lõpetasid ikkagi? Kuna ma tulin vabatahtlikult kaitseväkke, siis olin kuulnud sellest, et on see võimalus scoutpataljonis aega teenida. Aga noh, see tuli ka niimoodi formeerimise käigus, et küsiti, kuhu ma soovin minna ja esimene laud oli scout pataljon. Nii et siin ma olen. Ja, no selge. Ja Brunt, et sina nüüd oled siin tegevteenistuses, kuidas üldse jõutakse nagu tegevteenijaks siia, et kas sa teenisid siis ka nagu scoutsides aega või sa olid, mainisid, et seal Paldiskis? Jah, tol ajal olid siis enamus Paldiskis, kuna siin ehitati just alles kasarmuid, on, jah, ehitati kasarmuid, siis oligi esimesel päeval olid suksed vastuvõttu lauad, küsiti, et mis nagu plaan teil on kaitseväes, et kus te minna tahate ja siis ma küsisin, mis võimalused mul on, siis SA vastus, mis seal tuli, oligi nagu Scouts Battalion, siis ma ütlesin, noh, tundub nagu äge, et igast nagu reklaamplakatid oled näinud ja asju, et see võib päris hea kogemus olla. Siis otsustasingi, et tahan sinna minna ja nii see edasi läks. Jah, selge. Ja nagu ette tead oli, et Peter või teil on siis kiire edasised tegevused ootavad tegemist, et peate kahjuks saatest nagu lahkuma, aga te võitegi siin kohal näiteks kuulajatele öelda, et enda sõnum, mida te soovite, et Eesti rahvas nii-öelda Scouts Battalioni kohta siis teaks. Raske öelda, et selleks, et scoutist aru saada, peab ise tulema siia seda kogema, et meil on kindlasti nõuded on, selles mõttes nõuded on tavaliselt nagu, ütleme küll, mujal, et me ei saa eristada näiteks, ma ei tea, üldfüüsilise testiga või sellega, aga kui juba siia sisse tullakse ja siin teenitakse, siis me ei piirdu selle vähisega või miinimumiga, ehk siis meil ikkagi soov ja tahe on see, et inimene püüab, on initsiatiivikas ja tahab nii-öelda endast parim anda. Ehk siis niisama tulla meie juurde ja kuidas ma ütlen siis, et äkki nokkide nina või olla IT-seadmes päe läbi, siis see ei ole nagu päris see koht, kus oma Eesti riike kaitsta, et siin peaks olema see mentaliteedi muutus peaks olema kindlasti hoopis teine, et ja panustama igapäevaselt nii scoutsi kui tegelikult ka Eesti riigi kaitsesse. Jah, ja nagu näha, teie panustate, ehk ei olegi siin aega pool päeva siin saate sisse, vaid ongi vaja minna. Just, veebil oli aega, veebil läheb nüüd üldfüüsilist testi tegema, nii et ei ole see midagi mikrofoni tagal olemist. Jah, no aga selge, et soovin teile edu testis ja toredat siis edasis teenisest. Okei, aga tänu teile ja edu siis intervjueerimisel. Ja, selge. Nii, okei, veebel on läinud, et pinge on maas. Ei, no tegelikult pinge on maas, jah. Ei, tegelikult oli väga, väga põnev vestelda. Aga lähme siis saate teemega edasi, kus me poolel jäime. Me rääkisime ajateenistusest. Keske äkki jätkagi teemat, et noh, mind ennast huvitab ka, et kuidas ajateenijad siin scoutsis oma vahel läbi saavad? Olete kõik juba vennad, kõik ühes koos? Ei, selles mõttes, et eks igal pool ole nii-öelda väikseid nühkimisi, kuna me oleme erinevad inimesed ikkagi, aga selles mõttes, et me saame läbi või vähemalt üritame läbi saada, kuna ikkagi üks ja üksus peab koos töötama. Ja siis selles mõttes, et kuna me oleme tegevatega ka ühes ruumis, siis eks tegevad siis nii-öelda hoiavad ohjesid enda käes suurem jaolt, et näitikene kurja sõna ja siis küll me teeme siis vaja, mis vajane. Aga selge, et tegelikult mõnda vend teenib ka Scouts Battalionis aega. Tema just ongi selle nagu välja toonud, et need tegevväelased, kes siis nagu ajateenijatega tegelevad, need treenivad, on ise ka just missioonidel käinud ja omavad nagu väga suurt kogemuste pagasid. Ehk siis võibolla on äkki see mingi selline pluss, mis Scouts Battalioni väljaõppe juures just nagu selline hea pluss on. Jah, kindlasti. Et siin on ikka päris nagu vanu olijaid, kes on üle 10 aasta või rohkemgi olnud, et nende lähedal alati tasub kõrvad lahti hoida, et õpid alati midagi uut. Võibolla ongi, sellepärast on huvitavam siin olnud olla. Siin on igast õppuseid, näiteks mina käisin Lätis, Soomes,
ja kui tegevväelaseks tuled, siis tuleb kindlasti rohkem neid õppuseid välismaal. Näiteks alles hiljuti tulin Taanist. Ah, Taanist? Okei, okay. Väga hästi. Tegelikult see nendest õppustest ja tähendab missioonidest me saame kohe lähemalt rääkida ka, et meil ongi eraldi siis oleme selle jaoks nagu sellise saate lõigu planeerinud, kuna see on selline osa, mis kuulub kindlasti skautide juurde. Aga ma usun, et siia vahele võiksime teha sellise väikse vahepala, ehk siis nagu mängu, meil on saateks kombeks nii-öelda teha. Nii, ja mängu põhimõte tegelikult on hästi lihtne, et me küsime teilt kaitseväega seonduvaid küsimusi. Ja antud vahepala koostamisel olid abiks meile Instagrami followerid, et me küsisime neid samu küsimusi, mida me kohe teie käest küsime, ka enda Instagrami followeride nii-öelda käest. Ja teie ülesanne on ära arvata, milline võis olla meie Insta nii-öelda jälgijate kõige populaarsem vastus. Ehk siis ongi ülesanne järgmine, et mina küsin teilt küsimuse, teil on 4 varianti ja peate ära arvama, milline võis olla kõige populaarsem vastus, ehk siis nii-öelda rooside sõja stiilis sõike mäng. Et esimene küsimus on järgmine, et nimeta relv, millega astuksid lahingusse. Vastused on siis Kalil, AK-4, R20 Rahe või MG. Mis võis olla kõige populaarsem vastus? Ma millegi pärast arvan, et Kalil, kuna paljude laeteenetel ei ole veel neid R20 Rahesid. Ehk siis sinu vastus on Kalil ja sinu vastus on? No, kuna raske relvastuse on minu, siis ma lähen ikkagi MG peale. MG peale, no võt. Aga trummi põrin, et õige vastus on R20 Rahe hoopis. Võt. Ehk siis Instagrami jälgijate seas saime 415 jälgijat, kes vastas just R20 Rahe. Kalil oli teisel kohal 237 häält ja MG oli tegelikult paraku kõige viimane, et 189 vastust. Aga selge, et igal juhul kõik relv on nagu vaja, et millised endal praegused teenistusrelvad on, et kas teil on see R20 Rahe juba käes ka, olete saanud tulistada sellest? Jah, ma just täna enne seda podcasti tulin test 3-lt, just selle nädal alguses saime ka R20 kätte, päris mugavad on, ülikerged, need on ikka paremad kui kalilid, pole paremat relva. Selge, ja ajateenijatel on ka juba rahed käes. Ja meil on natukene rohkem olnud juba kuu aega praktiliselt rahed käes olnud ja ütlen, et väga hea relv on, tasub võtta ja minna. Ehk siis jääme ka teised üksused ootama, et ka meile siis raha kätte jõuaks. Aga liigume edasi siis järgmise küsimise juurde. Ja küsimus on siis, et nimeta ise, mille kindlasti metsalaagrisse kaasa pakid. Vastusvariandid on beebilapid, korni, villased sokid ja vaiad. Võtaks kõik kaasa kui saaks. Aga mis on selline kõige vajalikum ise? Ma arvan, et beebilapid. Beebilapid. Need on väga mugavad asjad. Saad kama maha pesta, saad sööginõusid kiirelt puhtaks tõmata. Nendega saab kõike teha. Saab küll. No, mul on selles mõttes, et muid asju saab nagu asendada. Aga kornit ei saa. See on küll tõsi. Isegi sneakers ei asenda kornit. See on selline tõeline metsalaagris snack. Täitsa nõus. Aga trummi põrin, et kõige populaarsem vastus oli siiski beebilapid. Seda siis arvasid, seda ütles rahvas. Et 469 vastust lausa. Ja korni tegelikult oli kolmandal kohal, et 203 vastajat siis nii-öelda arvas ka, et ilma kornit ikka hakkama ei saa. Aga küsin siia vahele ka, et metsalaagrid, et kui tihti te nüüd scoutsis olete ka metsalaagrites siin ajateenistuse jooksul käinud? No ütleme niimoodi, et kuna mul oli see raske relvastuse väljaõppe, oli nüüd viimase 3-4 nädalat olid rohkem nii-öelda klassiruumis, aga eelmine nädalavahetus oli siis nii-öelda laskeöine ja päevane laskelaager, sai relvi lasta päris palju. Ehk siis kui teised nagu nädalavahetusel puhkavad, siis scoutsi ajateenijad on laske laagilis. Just nii. Aga tegevteenijad teid seas, et kui tihti teie metsas käite? Me käime ikka väga tihti. Me nüüd tulimegi just Taanist. Oleme 2 nädalat Eestis ja nüüd läheme Lätti. Lõpin esmaspäev. No jah, selge.
väga hästi. Te saate erinevaid riike nagu näha. Jah. Ringi reisida. Nii, aga liigumegi siit edasi järgmise küsimuse juurde. Ehk nimeta ihaldusväärne auaste. A. Veebel, B. Seersant, C. Maat ja D. Kapral. Kindlasti Veebel. Hakkame algusest ikkagi. Üks samm korraga, et Kapral. Jah, seda muidugi. Et, üks samm tuleb korraga võtta küll, aga sellega poolest kõige populaarsem vastus oli siis Veebel 376 häält. Siis kõige ihaldusväärsem auaste, mida meie Instagram jälgid endale kõik soovivad saada. Ja küsimus on siis, et nimeta vajalik ese lahingvarustusest. A. Põlvakaitsmed, B. Killuvest, C. Kiiver ja D. on kindad. Kindlasti killuvest. Pole mingit küsimust. Ja kahjuks mina pean sellega samamoodi ütlema, et killuvestit ei saa. Jah, tegelikult ilma killuvestit tõepoolest ei saa, et kaitsed tegelikult tervet ju nii-öelda torso piirkonda on ju eeste tagant. Ja tegelikult killuvest oligi kõige populaarsem vastus ka, et siis teil läks praegu väga hästi. Kui me nüüd varustusest juba rääkisime, et kuidas te kirjeldate Scouts Battalioni nii-öelda lahingvarustust? On teil kõik sellised uuemad seadmed, värgid kõik olemas või kuidas ise kirjeldate? Kindlasti mugavam kui need tavalised need rakmed, mis sul ümber puusa on. Lahingrakmed, jah. Meil on lahingvestid, siis selle külge saab panna igast vägevid asju. Et kindlasti meie varustus on mugavam. Mm-hmm. Ja seda võib nagu eeldada, et kui ongi selline niivõrd professionaalne väljaõppe nagu scoutsidel on, et siis peab ka varustus kindlasti nagu vastav olema. Ja. Aga okei, viimane küsimus on siis järgmine. Et nimeta Veebli hea omadus. Kuri pilk, huumori meel, tugevad häälepaelad või pingetaluvus? Ma arvan, et pingetaluvus siin on vaja ikkagist jagu või rühma juhtida oleneb, mis ametikohal olad. Jah, nõus. Pingetaluvusel peab olema ka tugevad häälepaelad, muidu ei jõua karjud, mis ära kuul. Jah, täpselt. Et ütleme nii, et kõik omadused lingimata on Veebli juures väga olulised siin, aga trummipõrin, kõige populaarsem vastus siiski oli huumori meel. Ilma selle, et tegelikult ei saa, et võivad olla need kõvad häälepaelad on ju talub pinget nagu ma ei tea kes, aga huumori meel on see, mis teeb ikkagi Veeblist ikkagi Veebli. Et Scouts Battalionis võib eeldada, et Veeblitel ikkagi huumori meelt on. On. Kui te arvate? On küll. Vahest liiga palju. Ja, et ikkagi peab seda meeleolu nagu üleval hoidma, et ei oleks nagu liiga tõsine see kõik siin. Ja liigumegi siis saate teemadega praegu edasi. Ja räägime nüüd natuke spetsiifilisemalt siis just Scouts Battalioni tegevteenistusest. Ehk siis küsingi sinugast otsa, et miks võiks tulla tegevteenistusse just Scouts Battalioni? Kindlasti sellepärast ainuüksi, et saab missioonidel käia, aga muidugi ka muude asjade pärast, et meil on uhked masinad, meil on hea varustus, meil on, ma julgen öelda, et parim väljaõppe, igasugused huvitavad õppused välismaal ja nüüd sest oleme ka NATO kiirreageerimisüksuses koos taanlastega, et siin on palju huvitavaid asju. Ja sa mainisidki, et oled siia scoutsi nagu just tulnud on ju, oled just Taanis ära käinud, et kas avanebki siis tegevatel võimalus kohe nii-öelda välismaal kohe õppusele minna ja maailma nagu laialt näha? Jaa, Läti toimub 2 korda aastas, kevadel sügisel ja minu mõelest on need iga-aastased. Kevadeti on ka Soomes, kus ma olen ise ühega korra käinud. Et jaa, neid õppused toimub suht palju. Mhm. Aga mis just on, ütleme, selle Scouts Battalioni puhul nagu midagi sellist, mida nagu teised väeosad ei paku? Et kui me nüüd teatame, ütleme välja need õppused ja missioonid, et kas siin on ka igapäevaste tegevust hulgas midagi sellist, mis on just Scouts Battalionile nii-öelda omane ja teie nagu eripära? Võt, ma ei oskagi nüüd täpselt öelda, aga ma arvan, et me oleme kõige rohkem põllul. Mm-hmm. Et väga ei olegi, meil on raske füüsiline töö. Et enamus ajast vedame kas metsas või põllul ja väikse osa ajast oleme ka sarmus. Jah, et sellisel juhul on kindlasti võib öelda, et füüsiline koormus on suur ja ise füüsiline areng ka sellisel juhul päris suur, eks ole, saab jääse vormi. Aga kas ütleme ajateenijatele ka,
Räägi, on teile ka juba räägitud näiteks nende Scouts-pataljoni tegevteenistuse võimalusest? Ja eks mainitud on ikka, et otseselt nii-öelda räägitud ei ole, aga kuna ma ise pürgin sinna poole, siis ma olen uurinud juba nii-öelda eelnevalt ise ja päris palju tuttavaid on olnud või on nii-öelda Scout-pataljonis tegevväelased, et Aga kus sul endale see algne idee nagu tuli või mis selle nagu sära seal kärgatas, et miks just kautspataljoni taad nagu teenima minna? No, kuna ma praegust hetkel olen kael rindel, olen ka siin kaitseväes ja kaitseliidus, siis mõtlesin, et see oleks õige tee nii-öelda minna ja teha asju. Ja kuna nad nii-öelda reklaamides ja mujal ütlevad, et nad on kõige paremad, siis ma tahan kõige parem olla. Ja, no, ilmselge põhjusene, miks minna Scouts-pataljoni aega nii-öelda tegevteenijaks. Aga kas ütleme, kui nüüd ongi, oled tegevteenija Scouts-pataljonis, kas kõik need kui tegevteenijad peavad osalema nüüd missioonidel? Jaa, kindlasti. See on väga suur osa väljaõppest, annab sulle palju kogemust, saad sellest mugavustsoonist välja tulla, mütata kuskil soos, algus küll kiruda, aga pärast mõtled, et oh, kui vägev oli. Jah, et olengi kuulnud, et päris palju, et lähevad näiteks Scouts-pataljoni või tahavad minna selle pärast, et käiagi nagu missioonidel on ja et sõike äge noh, kogemas igal juhul, aga kas ongi nüüd niimoodi, et tuleb tegevteenistusse ja saadki nüüd kohe varsti nüüd missioonile minna või sa pead ikkagi nüüd mõned aastat olema ja saad alles siis minna? See täiesti oleneb. Igal kompanil või jah, igal kompanil on nii-öelda oma kord, kui nii võib öelda, et käiakse nagu korda möödesel, varsti peaks uuesti alfale tulema, et äkki on veel võimalus minna. Et seal sõltubki, et mis üksuses täpsemalt oled, et kas veab või mitte, et kas nüüd saad minna või ei saa, eks? Aga kuidas näeb välja see ettevalmistava protsess, et kui te nüüd, noh, missioonil lähete ilmselgelt enne ju ikkagi õpite seda võibolla seda keskkondasel tulma või on mingi suguna väljaõppe, et kuidas see täpsemalt välja näeb? Meil oli siis 6 kuud enne missiooni, hakkas siis missiooni väljaõppe pihta. Vanemad olijad, kes on käinud eelnevatel missioonidel või siis just äsja näiteks Malis tulnud sõdurid õpetavad, siis viivad selle õppuse Kleipnir läbi. Selle käigus õpimegi nii-öelda kohaliku rahvast tundma, õpime prantsuskeelt, kui Malisse minna. Ja, aga siin kohal sa võidki, ma arvan, et rääkida ka enda sellest missiooni kogemusest, et kuidas üldse nagu esiteks nagu see, et kui sa nüüd said teada, et sa lähed missioonile, et mis emotsioonid nagu sees olid? Tegelikult ma sain juba ajateenistusest teada. Meil umbes 3 kuud enne ajateenistuse lõppu öeldi, et kui tulete, et siis on võimalus, et te saate missioonile, siis kindlasti andis see nagu suure tõuke, et tulla jääda tegevväelaseks. Aga kui teada sain, siis oli kindlasti huvi, ärevus, nagu, et oh, kui äge ja vaatad YouTube's kindlasti mingid videoid, et mis seal juhtuda võib ja nii edasi. Aga et ütlemegi seal nii-öelda maalis selleks, et see nii-öelda. Et mis seal täpsemalt siis nii-öelda tegevused ikkagi koha peal olid? Mida te igapäevaselt seal maalil koha peal tegite? Olime, üks päev olime postil, siis meil tuli QRF, ehk siis kiirreageerimisüksus, ja siis käisime linna peal patrullis. Et see baas osus linnale suht lähedal ja siis iga paari päeva tagant käisime igas erinevus kvartalis patrullimus. Ja siin ka on noh, sõike kohustuslik küsimus ka, et noh, puudutada natuke seda teemat, et kui ohtlik üldse seal koha peal võib olla, et kas ise tundsite ka mingit ohtu seal, tekis mingit olukordi reaalselt? Õnneks meil ei tekinud, aga liitlastel oli palju IED otsasõitmiseid ja muud siuksed asju, et meil nagu vedas, aga vahepeal oli küll kuulda kuskil eemal mingit paugutamist või midagi sellist. Võib päris nii-öelda päris huvitav olla, sõike, et nagu oled aega teinind on ju, noh, siin on nii sama paugutamine, aga nüüd oled reaalses nagu olukorras, siis on nagu päris paugutamine, siis sa kunagi ei teagi, kuidas see
võib nagu lõppeda, et ma ei tea keske, kuidas sul siin seda juttu ise kuulates on, et kas noh, Scoutspataljonis tegev teenistuse juures on just need missioonid need, mis siin siia tõmbavad või oli hoopis midagi muud, mis sulle hoopis huvi pakkus? Eks need missioonid ole ka see nii-öelda üks osa nendest, aga noh, ütleme niimoodi, et ikkagi see on üksus, mis areneb nii-öelda uued tehnikad, nii-öelda soomustehnika siis ja relvastus, nii-öelda kui me tulime kaitseväkke, siis meil anti siis kalilid kätte ja päris ruttu hakati rääkima, et kuna me oleme ikkagi scoutpataljoni nii-öelda SPK üksus või mitte üksus, aga õpperühm siis, et meile tulevad ka äkki järgmine aasta relvad, aga näed, jõudsid varem. No jah, eks tore kuulda selles mõttes. Ja selge, selles mõttes, et me olemegi rääkinud siis ütleme Scoutspataljoni olemusest, ajateenistusest sealsest, tegeveteenistusest, missioonidest. Et ma usun, et võiksime vaikselt saate ka kokku tõmmata, et küsin teie mõlema käest sellise küsimuse, et millised nii-öelda scoutslike soovitused teil on jagada nii-öelda teiste kaitseväe üksuste nii-öelda võitlejatele, et kuidas olla nii-öelda oma tegemises sama pädev nagu üks scout? Kindlasti mitte karta mugavustsoonist välja tulemist ja mitte karta nii-öelda käsi mustaks teha, et noh, riided saab alati puhtaks pesta, et viska kõhul ja mine rooma mudas ja kõnesti. Jah, aitäh sulle! Et jah, et mugavussoonist ära karda kindlasti välja tulla, et see ongi, mille jaoks kaitseväel on nii-öelda instruktorid, nad aitavad ja hoiavad sind kindlasti, mis sest, et vahepeal tunduvad kurjad, aga kindlasti täpsus on kõige tähtsam, et kella aja peal pead olema igal pool ja füüsiline nii-öelda pool on ka suht tähtis, muidu endal on lihtsalt raskem. Et füüsiline kindlasti. Jah, aga aitäh teile nende kommentaaridest ja selline oli meie tänane episood, et tänan teid kõiki kuulamast. Meil olid külas siis Karl-Erik Brunt, tänan tulemast. Tänan kutsumast. Andris Keske, tänan tulemast. Tänan kutsumast. Ja ühtlasi siis ka Ivo Pettjärv, kes muidugi siis pidi varem täna natuke lahkuma. Aga okei, et kellele ütleme on huvi Scoutspataljonis teenimise vastu, siis rohkem infot leiate scouts.elukutse.ee lehelt. Ja nende tegemist saate ühtlasi silma peal hoida ka Facebookis ja Instagramis. Ja kindlasti jälgige ka Kaitseväe sotsiaalmeedia kanalid. Facebookis ja YouTubes Sõdurileht ning Instagramis kaitsevägi.edf. Peatse kohtumiseni. Vabalt! Rivitud!